Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Disembor 2024. Ónorare Rohingya ANCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur hotá uggwá bicí hás murubbi maiyafua entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bicí hásor bútottí. Ónora bekkúne íballa dua goríba. Eçé añára así de eçé. Añár uggwá hozonor maa. Allaye rahmot gorouk. Bas. Bura hísabe biyaram de táke. Gumor mazé. Allaye rahmot gorouk, bekkúne dua goríba. Zará beg mori giyói, ítara bekkúnolla. Toh, ekkán sis, aijjar hóboror mazé Goa cóor ziyán asé, Goa cóor yíanor mazé 700 foijjonto militari mori giyói bóle. Militari sorkar Sai Konsiye 1200 foijjonto militari aniyóre de asé, yían sómolibálla kucíc goijjíl, sómoli no fare. Mok héddur takot, ítara de asé. Midiya ókkole hoódde, hotá iín fér buzá foribó. E bagi bóle hóbor diyé de, hoódde 700 foijjonto añára de asé, Mok mari, militari mari felaiyí. 1200 foijjonto eçé militari ainní, añára 700 foijjonto mari felaiyí. Toh yíanoré azad goijjí, hoódde 29 taríkka mukammel azad ói giyói. Toh Borma sorkarottú ki militari mari felaito mone hoódde né? Ítararé ekkán sual no aiyéra, e hotá iín kiyé fusár no goré? Kiyá? Militari loi, pablik loi, ya, midiya loi, pablik loi mili giyói, fucá milaile milaiyé, an fucá milaile milaiyé, ducmoni gorí milile miliyé. Toh Borma sorkarottú kessú nai, ekkán tren garíyo nai. Diyan pelino nai, peline mare de híno no fore, Moge luki tas findi táke. Tetella 700 foijjonto mani mari felaiyé, na aijja ar ibe midiyattú hoódde. Toh aró de saijjó lorai soler, Mogor abri uwa tin goijjó ói giyói, bútore bátare zará niki dai ói, ítarar de asé tuwai tuwai dóriyóre tin gorí. Ítara yar bade Irauddi Rengor mazé udda zaiyóre lorai goríbo goi en hoódde, Mok bagi. Keén buzó tuáñra? Fóoñte kessú Ruáingga Mok, ínor uore hotár uore taid dedde asé. Moge kessú bát foóñsa, tat foóñsa zodi Moge kessú mela dile hín hái faribó, héndilla tháar deri. Moge kessú bát foóñsa mela dile hín hái faribó de, héndilla tháar de tolla. Ítara ki hoór? Ruáingga thaimot ókkolore, Ruáingga kemot asé de pablik ókkolore, iínoré ítara fosón no goré. Ítara fosón goittó buliyóre, ítara ettorfá statement, ettorfá gal hín mari no faittó. Étalla fosón no goré buliyóre, ítara ettorfá gorí faredde beggún. Toi cis yíanoré gom gorí báfa foredde, militariye marer, mari ká no farer, naki no maredde, naki mari no faredde. Yíanor mazé duniyait aiyé sóoc gorétto. Yíanor rezalt ki aiyédde muúntu yián hoiyóre. Duniyait aiyé sóoc goré. Houwá Mok. Houwár tiyar asé. Tará mari ká no farer. Noi kiyá marer. Duniyait aiyé ekkán giya der, sual aner, mogor yían sual aijjó kúlasa no gorér, yían kúlasa no gorér de kiyólla. Borma zar hoóñikka yían onno fadde étalla. Eri di di de zargói, Moge hoódde añára abrí uwa tin gorí félai, uggúa bonduk no mari tin goilló de zedún cóor asé ín beggún. Mane, te yíanor motolob buzíballa buliyóre duniyait aiyé ki no gorér, honókkan brom beng kessú ekkán hotá no hoór aijjó. Yíanor uore Ruáingattí báfiyóre, Ruáingar hodún leédatte nái Ruáingattí. Gór goáli, mor goáli, héndilla eriya. Uggúa biçir beçariyó femili en hoó. Ki hoó de? Uggúa beçi, uggúa beça. Beçi uggúa loi beça uggúa loi táile íinoré ki hoó? Femili en hoó. Femili kiyólla hoó de? Taró neká teká goríyoré gór keraiya loiyé, ya nizor gór óiye, te gór yíanor mazé táikke, íbaré ki hoó? Femili en hoó. Toh zaráttu sairgúa fañssúa fua óigiyoi, hítararé yó femili en hoó. Te endilla endilla sairzon fañszon mili miliyóre organize zará de asé. Añárar decór mazé óile bari cál gorí no fare de íte fan maicca goré. Bari cál goillé beggúne ál gorédde étalla goru toru fana no fa. Beggúne ál gorér goru fana no fa. Udár sailé no fa, essá tollé no fa. Ze beggúne ál gorér en hoilé, toi zará bari cál gorí no fare, ítara akser issá horainna goríballa kucíc goré. Híinoré fan maicca en hoó. Toi ítara horainna ál goré. Horainna ál goillé goru toru udár fa. Toi nizor górot uggúa duwa táile, baáttu uggúa duwa goru udár loile sairgúa fañssúa no né, sairgúa fañssúa miliyóre, yá diyán ál soi fare, yá ekkán ál soi fare, noóile diyán ál soi fare, tinnán ál soi fare. Dui tin gata suwa fore duwa. Toi baáttu uggúa duwa loile goru, nizor górot uggúa duwa táile goru, híinoré dola goríyoré, fan maicca ál ekkani ba duikani kura foranta sa gorí fare. Urupa, Amerikat, Raciyat, zeçé niki ziín Torki mulluk, ítararé ítara Torki, zar dec talla Torki no né? Torki mulluk ziínoré hoór híinor mazé, héndilla góror mazé duizoinna zodi uggúa femili táile yó sár hainna mikká, baáttu ar duwa tinnúa goru keraiya gorí loi, góror mazé duizon asé, tinzon asé, baáttu goru ar uggúa duwa keraiya aní fan maicca ál goijjé fán. Organization bainde hoódde híin, ziíne statement nelaiyé. Górot uggúa duwa goru asé, baáttu uggúa duwa goru loi, bekkúne milaiyóre ekkán diyan ál dóri faillé, híinoré milaiyóre udár dár gorí fan maicca zendilla ál gorí yá, yá yó eçé duizoinna femili, tinzoinna femili, híine no fura manúic. Toi baáttu ekela mekela duwa uggúa goru udár tudár loiyóre híin gorí milaiyóre loile uggúa organization bañdí fare. Bañdíle bosóre bosóre íbar fíccin búriyóre íba ziañta rakí fare dóile héçe nam de de ki welfare. Welfare hoóde íba modot sodot, refugee ókkolóre modot gorí, duk mehénnot gorí fare de modot gorí, motolob héndilla mikká. Toi tará kessú oinno zonottú modot loi, tará kessú modot de. Endilla endilla kessú manúic. Ínottú honó motolob nái. Yián buzá foribó de, ín fan maicca ál gorí fare de, ek gata dui gata soi fare de, héddur. Tuáñra ziínor uore tension gorór, ziínor uore tuáñrattú perecani lager, itará ken ettór endilla musibotor ottót ken endilla goríyore statement tulilo mulilo ziín hoóra. Toh ínor honó ki nái, híine fan maicca ek gata dui gata, maincé ál no goródde ottót ál gorí fare fán, udáijja uggúa duwa goru toru aní gorí fare de, híin eddur organization hodin. Accá, ene? Ínor honó maáni nái. Bangladecór maincé hoó fán ínor honó ottó nái. Maáni nái. Motolob kiccú nái. Toh ei hísabor uore híin loiyóre tuáñra dur zargín te gorók. Ei dola gorí raikkó háli. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosór, 10 bosór, 20 bosór baade zodi tuáñrar ham zodi mukammel ó, manúic ín furai giyé. Allah zodi gorá faile. Amerikar sáñt hotókkon lage de hoiba né? Suriya, uitará de asé Suriyare azad goijjé, maga cúru goijjé, hórat maga cúru goijjé, uitarttú mager, itarttú mager, itarttú mager, Amerikattú mager, bosór tiya itarare najayez hoiye, aijja abbar jayez diyore, Amerikaye modot goribo, en gore, en gore. Hétokkon ma lage de, hítara hétokkon support gore, saiyó ya. Tuáñrare Rohingya ókkol, tuáñra thaimodho boinno, thaimodhor mazé asó, thaimodhor ham gorór, thaimodhore modot gorór, ya no gorór, zendilla asó, supportot asó, táko. Amerika tuáñrar uore zodi naraz ó, toó muckil nái, razi ó, toó muckil nái. Ze partore Suriyar mazé 20 bosór hóraf part buli hoi narazgiri deháiye, hé part loiyóre sutti sutti hotá hoi ítarare modot gorér ehón. Hotá buzó né? Étalla bol zattór mazé tuáñrattú takot ói zaibói goi, tuáñrare modot gorá cúru goríbo. É sular mazé Allah goríbo de, Allah gorá bebo de gumra duniyare. Te ín hodún ki? Goru duwá tinnúa miliyóre úra duijje buliyóre, úra hoóde buijjó né? Goru úra duijje dán boila de, úra duijje buliyóre, ek hóñla óiye deri, hóñla uggúa gañtiyóre, añárar decór mazé goru úra duijje fán goríyóre, eçé organization hoó, eçé goru úra hoó. Te goru úra duijje buliyóre, ítarar hotáre tuáñra honó follow gorí no faribá. Zeddúrot asó, eddúrot táko. Nizor cóktire powercali bano, janor bodolar mazé Allah tuáñre jonnot dibo, en hoiyé acá iyanor uore ham goró. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.